Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baik lagi bersama channel saya. Kita mancing lagi hari ini. Mudah-mudahan dapat poin hari ini, dapat JP lagi. Kemarin dapat JP apa ya? Lele lokal. Lumayan, guys. Jadi hari ini kita coba mancing lagi. Sama seperti kemarin lokasi Rawasadana. Teman-teman saya udah ada semua di lokasi. Oke, jangan lupa subscribe. Mantap. Namanya juga laron guys, laron. Itu guys laron. Aduh. JP na geus beunang, guys. JP na lele. Nah guys, nggak kuring. Tuh guys, elel elel, elel. Aduh guys, coba guys. Guys, nyangkut guys kan bocah guys. Wes, dapat kumisnya doang guys. Kumis. Gede guys. Hey guys, papiu, papiu guys, mantap guys. Guys, papuyu guys. Oke guys, tuh papuyu. Trek. Guys, mantap Trek, guys. trek. Trek lagi guys. Untuk yang kesekian kalinya guys. Mantap guys. Guys, trek lagi guys. Yeay, tuh papuyu. Nih, guys. Ikan papuyu tuh kayak begini. Di daerah kalian ikan kayak begini apa namanya? Tolong komen di bawah. Oke, mantap. Hey, papuyo guys, Dapat guys. Dapat lagi guys. Mantap guys. papuyo. Papuyu guys. Mantap guys. Nih guys, papuyu guys. Guys. Nih. Dapat lagi guys, dapat lagi guys. Silahkan di komen ikan apa ini di daerah kalian nih. Kalau daerah sini namanya betrik, mungkin lebih terkenal dari ikan papuyu. Papuyu guys.
pendapatan untuk hari ini lumayan guys. Guys, rekor lumayan lah. Baiknya mau dah. Kayu dapur ayam. Ayam. Haus guys. Waktunya pulang. Waktu sudah maghrib ini, bro. Kita nggak bisa lanjutin, nggak enak soalnya sama Betrik. Kita diomelin sama ikan papuyu maghrib belum pulang. Jadi kita pulang. Poin hari ini saya dapat 1 poin guys, karena memang datangnya udah 5:30. Karena kan waktunya udah habis. Karena kan waktunya memang sudah habis. Nah ini nih, nih mereka nih. Kan LL. Oh guys. Oke. Ini umpan di ember. Pendapatan guys. Pokoknya mah trek lah. Oke, makasih, sampai ketemu di video selanjutnya. Jangan lupa subscribe, like, and comment. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, ini hasil kita yang kemarin nih. Hasil kita kemarin udah Guys. di dapat nusip, udah enak banget udah. Mantep lah ya. Ngiler nggak? Ngiler dong. Maksudnya ngiler dong. Enak lah. Pokoknya mah itulah. Tuh guys. Masih guys. Masih panas. Lalaban. Mantap guys. Mantap Nih, guys. tumis daun kencur guys. Oke, tumis daun kencur nih. Kalau pengen tahu tumis daun kencur kayak begini nih. Jadi Udah makan deh. nanti dia dicoel sama ini nih. Mantep lah. Inilah Guys, pokoknya ya. gurih-gurih. Jadi saya dengan kata-kata guys. Mantap. Enak. Pak Nyos. Pecak. Papiu. Pecak papiu guys. Mantap. Ya, mari kita santap ya. Yang mau ngikutin santap Betrik, mangga. Ayo ada cinggir. Ayo kita makan bareng yuk. Kita ngumpul-ngumpul. Hah? Piarakun. Nah, tak itu. Ini lagi kencing mah. Goreng gaing. Sama ya, Mak. Bareng. Ya, yes, makan. Oke. Makan guys, mari makan. Sampai lupa nawarin. Ini ada ikan papuyu pecak. Emang tangan enggak lah. Ini mah kayak apa nih? Ya, kita selesai dulu ya. Kita menikmati dulu hasil yang kemarin. Terima kasih. Jangan lupa subscribe.